tuh. Los. Parah, parah ngelosna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa bersama channel Prima Ngoprek. Oke sahabat, kali ini Prima Ngoprek ingin memeriksa motor CBR yang keluhannya ini selahan ngelos guys. Selahan ngelos, dan ini bisa diakibatkan dari kupling yang tidak bekerja. Dan kita cek dulu apa ini penyebabnya, dan lanjut kita oprak-oprek. Celir. Mancer coy, cai coy. Olinya diganti lah kalian. Karena olinya. Oh. Jadi keluhan motor ini guys, nggak bisa diselah. Ngelos. Nona anak orang buka ya lah. Cara membuka baut guys. Iya ini buka. Gara-gara oli guys, olinya habis. Itu keolian ya. Gak ada olian bro. Jadi masalahnya selahan gak bisa diselah. Ini akibat oli tekor. Kelihatan ini kering, yang di bawah basah. Berarti ini yang fatal dari olinya saja. Dan kita cek dulu kuplingnya. Kuplingnya seharusnya diganti guys, tapi kita coba dulu. Sebelum diganti kita coba dulu pakai yang asalnya.
mah. Pas kupling kan? Heeh. Emang nggak ketegang mak? Ngelos ya Allah. Banyak. Di puncak kemari Hah? anjir digorolongkeun di Cipanas ka dieu. Bagio iya. Sampai ka Cikidang untung anu nyetep di Ciberem. Oh, itu tong udun kali ya. Heeh. Kali ya anu. Ciberem era tuh pas gempa ning didinya. Oh. Untung anu nyetep Ini tak dikasihnya. ka Cikidang PHP ke ngebaturan penting digusur ka dieu. Bagus di derek. Daerah barang-barang mah tuh ngaderek nu kieu juga bawa bengkel. Ya dia no bengkel. Ada yang cuman di CS mah hese. Hah? Sok Korea gua tuh teh. Tadi ganti nih, Pak. Ganti baru tuh enggak? Tuh aya loba cadangan Oh, buka. pemulungan Nah, penting mesti perbaiki nih, kalau buat kupling mah. saware apa Masih ada kejahatan kayaknya. Ada yang motor kupling mah, dia dan tidak kupling, plat kupling, kupling motor tenaga doang. keur ngaca Balik, nyala. diangkat angkat tutup nih. Hah? Diangkat tutup nih. Hah? Salah kilo baturan. Ayo. Ayo,
jalan gimana gitu. Sepeda tuh baik deh. Ngejepret atau kena bitis nih. Tuh.